program bo bahai rok chang jaka blai ke ang puila sini habuba grano se hambai maro blai ke busy schedule mani porebo bo Rotonpuro hayinai sini Ramchandrogat constituency ni kha kaham lukurok bai rangsakni lukurok bai malainani bagi bini precious the time mani abono tising sabo sabaya hamjagri ba hamjagbaya haisi buba grano sung blai ke joto Ramchandrogat constituency ni rangsakni lukurok bai baksa khabai kubai hambai maru taiba hambai maru lukuro asak tini satungni jorawo ke khoroksa pano nogo tonyakari jebabe phaikya I think oro almost 10,000 approx borok guthumka tai jebabe borok support khaikya hamjak mungni bisingtei lukurokni hamari lukurokni hamjakma bubagrani proti je tongmani obo buskangni salo tai sanani nanglia tipramota applying sinai obonono ekta direction ri tongmani klayo haisi tinini program suman sukmani satung giring lukurok nokni nongkhornani kosto ongnai asek satungo mathe mojena asugui tongnani blaike kosto phiaba sini lukurok a kosto rokno mechenei satungno mechenei jebabe support te hamjakni sunuka I think that is more than enough to express in the days to come we the promoter will bring victory I say oro kebeng mung to BJP high political party onek chaitokha rang hajar rubai borok rokno ta thangi hine sanani chaitokha meya hai sarigo sini flag posters rokno hor chuak nang lai sontrasbadi khaiya aborokno sabai sukru khainani naikya phiaba ang sable jati ni sai party tori maya so je jati thansangai phaimani party no tola khiklai jati kasa khaisi o jati rok hamjakmani bagai jebabe support bubagrano ruphaikya I think BJP rok obono lesson surna nango শুধু মাত্র সন্ত্রাসবাদী গুন্ডাগিরি রাং পুইসা খিতার মাবাই লুকুনি বখাও থাংনানি সম্ভবইয়া লুকুনি থানে হামজাক মাবাই মা থানাই আ হামজাক মুংসিনি বুবাগ্রানি প্রতি যে তংমানি পয়তো যে তংমানি আ বিশ্বাসনো জিতি খাইছে নং লুকুরকনি থানি সেবা খাইনানি সুযোগ মানাই কিন্তু লুকুনি বখানো জিতি মাইখাই সেবা খাইনানি সুযোগ মানিয়া